Are tamo jolijakha ba, koyek din se bisi nangya, ang datino phainai. Tai sojjo wngliya tabukle nono, wngliya no, ha? Kaisa sini khe kok raja raja, tabuk kaijak paimale phuiske belum hai khe boro bo uri thangkha, a kokrok kaisa kwrwikha. Tamo hinmani kok nini amo ha, borok mwnwisu somoini mote change wngnani nango, hinkhe se borokni bagwi kaham. Tamo ang chajaknai da, ang chini da, ekoi level o tongnani, kwtwi hinkhe ang daily no twimang tongsinai, sara bosor twimang tongsinai hai da? Kemni dus ya, ani kwpalni se dus, nini bo dus kwrwi ha. Nwng ba miya se sabwla ano thanglai ani hari, o berailai ani kisa hinwi. Ang khe nogo tongnai seleliya da hwno. Daily nwng khwna thanai, soni thanai, amtwi mang tongkha bwle ang bo. Akon akon next time o khe sure thangnai, thangnai bwle ta wanadi. Hinkhe nwng nini nogo berai phaigadi, nini nogo koyek din phano berai phaigadi. Tongnani muchuk khe mas kaisa phano tongwi phaigadi. Obo tamo hinwi sama kwlaikha ha? Ang nogo bo mwkhang bai thanai, bono bagwi se ang nok yakarwi phaimani. Tabuk ano nogo se thangwi tongwi tini se omo tamo hwnma kok. Sabjani bo phaikha, akai sukha ang nogo se tongna muchungliya, borogo se kwmai thana muchungsu. Mehek se bwle, bo Bhagwan aswk nono lama phunugwi rohorkha tini ha, bahai khe ani nogo phaikhe tini mano sokha bwle. A Bhagwan ni bumung khe nini bwsai, bono sao nwng nogo phu, saichung phu, mut bo hamya phu, bwkha bo hamjakya phu, tamo tamo lomba chora le saichung hwnkhe khaichik ma phaikha bwle ang bo. O haida bo da sai rohor, ba nwng phaikha belai se ang khusi wngkha. Oi, tamo wngkha nini khorang rok tamo aswk haisa, ha? Kunu le wngkha na, chehra se naikhe de buni. Nwng kaisa wngjago kha. O songsar jibon ni tongmung rok bo haino nwng bo sibile hwno. Akong sanai nogo hapai khe di. Akong sadi tabuk tamo wngkha ha? Tamo aswk mood rok chaya nini ha? Bwkha rok bo swrangya. Nini chehra no kwn saimani nini mood hamya hinwi. Kuniya kuniya haino nwng no saiman bwle. Kabhi khushi kabhi gham, kaisa kheno obo se phaini jibono. Are bo tiri uthang hwnwi de nwng tension nangjak tong. Tabuk no aswk modern jug rogo da nwng hai wngwi tong. Nwng ani khobor khwna khe nwng usu anjak no. Hai tamo kun da wng ha? Saimano ang nini tongmung. Kunu kaisa le bo karbar khai tong khwna bwrwi. Nwng thik no saka. Nono kaisa jinis phunuknai nini computer, hindi nini computer room o. Nukha da obo sabo, obo Facebook ni ang kok samani borok, ang kok le saya, message rok khlai time pass khlai bwle. Bwsai rok logi logi himo joto kwpal phati dorok, tei tamo khainai borok no bo time kwrwi hinkhe. O ma, tamo aswk kirima singsa, ba nwng amtwi rok buphuru simi swrwngkha ha? Ma, ang manglak, manglak. Ani bwsaino ang dukarwi manglak. Saimaya, saimaya, borok saimaya. Borok bwswk busy nwng nugwi tongna le nini bwsaino, ha? Bo bai khe saimanai, nwng khe bwsaini bwskango de message rok khai tongna, ha? Puri pa, naikhe tei boni buddhi se. Aboni bwsai kwrwi aswk santi khe tongman tok bwrwi. Ang bo abono hwnta. Khusi tongmano khe obono kaisa formula tai kwrwi. Nwng pura din tham khe tongnai nogo. Kaisa le kaisa khaiwi nwng busy khe tongnai bwle. Nokni kam bwswk khainai. Ang lamtwi rok se waisa phano wansugwi se naisikya bwle. Bapuri ba. Norokni hai le kisa dimag bo tongbai no. Tei tamo khaina hwno? Ha, bono bo logi maya hwnkhe. Kok sana se samai kwrwi nalo, daily meeting bo, daily office ni kam, kagoj o philjak nogo phaikhe bo hwnkhe, ha? Nijini entertainment bagwi kaisa le kaisa bebostha khaina nang bwle, obono ta. Ang bo saimano ani limit, aboni bagwino nwng bo khaikhe nini limit o tongdi. Ta hwnkhe internet nwng jeswk niji time pass khai, aswk no bo danger. Siwi nugwi buchwi agwi borok bai kok sadi ta. O ma, haibo kirima singsa se, ang le manglak, manglak, ang khlai glak. Ma, amtwi rogo profile khe kulugwi olo khe beng beng bipot wngwi tongkha, buino khwnama hai ang bo. Ma, manglak, mora manglak. Tongma se nini bwsai masa susu, nwng bono ha nini logi shopping o tangnai, mwkhwtwng paima jaga tangnai, na bo office ni kam khainai, nwng niji nini kam nwng khaidi, tei nini mind no fresh khaina bagwi alka bebostha khaidi, aswk se kok ang tei kunu saya. O duniya chikon tete obono nwng tamo hwnwi tong ha, jespheno kam khaikhe nwng huijaknai hai ma tong ta, huijakhe jespheno khaidi, oboni bagwino ang amtwi rok khaina muchungya. Ako mwtaijwkno ta khaidi nwng, ta khaidi. Ang thangkha nogo lerwi tongkha, ulo phaiya nini nogo berainani. Nogo kam bo tongo, kam rok kisa khlai bo phai sini mobile kisa naiya hinwi si. Kam rok bo paikha, tabuk seleka tam khai tongnai. Facebook hwnma se khaima naigrana. Khulugwi naikhe na account. Hai, tabuk se Facebook khuluk doro message se sok phaikha hai, sabo message rok ma naikhe na obo le kisa. Tamoni bo message phaikha khulugwi na. Ba hai se hinwi rohor bwle, o ang bo ta hinwi rohor. Ang bo haino hinwi ma rohornai, hai. O borok bo makhani interesting bwla, ba tamo aswk, ba profile picture bo naithokmani, check se khaima nai. Ba hai tamo aswk kok bo kwrwng se, ba tam tam rok hinwi swi roho. Hai tam phone number rok sanwi tongkha hai. Phone number rwya khe ba aswk message rok rohormani, borok bo kaham hai rwi rwmani phone number. Ei, nwng joli de tongkho ha? Tini phungo thangna sakang walai laimani do kisa saga di. Ehe, ehe, joliya, tamo joli tongna hwno? Nini kok rokno bo tang tai joli pai. Hai hinkhe joli pai glak bwle nini kokno. Tini ni simi ang swrwngkha, ang tai joliya nono hwnwi. Ang joli khe ang so santi wngdrop. Bap re bap, nini dol phaima de nono bithi ri kwlangkha joliya jat, ba. Hathar pathar kok ta sadi, ri rok khuk di mai chana phaidi. O bwrwi tini tamo wngkha sa? Agile o bwrwi joli khe 2-3 din tongo. Tini khe ba photsa se hamwi thangkha. Oh, bobo ani bagwi compromise khaikha ta. Dukho nangkha. Ba, message se kwbangma phaijak bwle, ang mai cha sini se message hokna bo. O tamoni, o good night se hinwi rohorjak bwla. Ang bo good night hinwi ma rohornai. Hai, ang good night ma bo tang kiss rok rohorjak. Ma, ang tam rohorno, ang love chino ri horma jao. Boro tongwi kha, thuya diba nwng? Dati phaidi dati. I, phai tong, phai tongo, 5 minute tabukno phaio, nwng rok kosok diba ang phai tongo. O, thuya kuda, thusi di, nwng ba khwna boro city ni baire thana nango hwnwi sao khe, thuti. Nwng se tamo aswk change wngwi thangkha hino, tamo aswk niral norom? Tamo nwng ang bai aswk hakchal khe tongkha? Tamo wanana tong amtwi rokno, ha? Nwngno sa bwla, borok muisu somoini mote change wngna nango hwnwi, he? Borok hwnkhe poribortonshil pu, poriborton wngkhe se bo develop khaiman pu hwnkhe, obono tamo wanana tong? Ao, o, thik ase, hinkhe le thik tongo. Hai khe change wngnani nango. Somoini mote change wngya khe bahai khe chalainai sa. Ta wanadi ani bagwi nwng. Nwng ano time rwya phano ang tong mano. O nok bo nini bo ani bo hwnkhe ang bo tongnai bwle, nwng jemon busy hai khe ang bo nijino busy khe tongnani swrwngkha bwle. Kok khe hai se, khwna nono telangwi shopping rok khlai riyano, tamo sa? Khwna ang thangliya ta, plan cancel khlai sinai. Uff, ang bo nini logi tongna muchungo, tamle khaisinai, o blackmail khainai chwla no aswk kosto rwi tong. Nono bo tamo khe saisinai, ang ani kwpal se khaichugo. Ehe, ehe, nangya. Ani bagwi cancel khainani, thangdi nwng nini kamo. Ani dol phainai bwle, o Mehek, bo phaikhe bo bai kisa shopping o thangna hinwi tongo, nwng thangdi nini kamo. Thangkha akon, kaham kwrwng khe tongdi sika. Ang bo dino phaino thik kwrwi kho. Tini thangwi meeting rok khlai khe se sawi mannai. Haiya khe khwna phano phaiano. Haiya khe ba 2-3 din phano tongwi phainai. Akong, akong, thani, ta wanadi ani bagwi, nwng se kaham khe thangwi kaham khe sogwi di. Ang ba tini himwi se ongkhornai, khwna rok ang tei ongkhorya bwle, sogwi khe phone rok khaidi akong do. Ano coffee kaisa riphaila. Oi, nwng tamo nwngnai, ha? Nwng kunu nwngnai de sadi. O bwrwi ani bihik ba tamo aswk change wngkha, tamo wngkha na, uansukha bwle. Ei, tamo wngsa nwng ha? Aswk saichung saichung kok sa. Tini je phaimani haite nono nukmani, tamo jani aswk mwkhang rok change change. Nini chehera pura change wngjak. Tamo wng sadi. Ao, nono kaisa kok swngnai, nwng le ani sai swkang kaijakma ba, tei kisa knowledge rok tongna. Jar jar nokni jar jar kok se, nini nokni kok bai ani nokni kok sollaiya. Aboni bagwi nwng keboni knowledge ta nadi, hinkhe nini life ubur jubur se wngnai. Tabla tam khaisinai, o borok bo ano bejal se khai tongkha bwla. Tabuk ani bwsai bo nogo ang phone bo tisai maya, hwnkhe bo borok ano tei bejal khainai, ang tabuk tamo khaisinai, ani bwsaino bo sai maya. Ma kwpal, tamo hwnwi dino ba Facebook khaijak ang, o kwpal. Tabukle tamo se khaisinai ang, khe thwiyano. O morajwkno ani mare no joli male mar wngkha, boni darjini o joto karbar. Bo saya khe ani bwkha bo khaina se muchung lakhamu. Tabuk o borok bai tamo khe se pisa suri sinai. Uff, o bwsaino saka bo bejal ang. Bo jwngjalo bo wngkha tabuk. Uff, uff. Hai, saboni kapmani khorangsa, bo da kap ha, ma? Oi, tamo kabwi tongkha? Bathroom o de nwng tamo kabwi tongkha ha? Kabya bole, boroni kap, bathroom o se kwlaio, phai tongo, nwng roko sokdi. O, boro kwlai, tamo wngkha? Biko phunukla, boro dukhu mankha. Ei, ani kok khunju de hap habya, ha? Tamo wngkha nwng kok kuk saya? Tabuk kubui kok sakhe bo, bo jolijaknai. Tamo se hinwi sanai khe. O, o, hindi mai chai lagina akong, ang mai khurano nwng phaisukdi do. Hai, mai bachai se paikha, tei tamo mai chanani sai tong? Bo kunu kaisa se wngkhana. Ano khogwi tongo. Ang sungwi se ma nainai. Bo ano bo sa saglak do. Tamo wng sadi, nwng tamo aswk chupchap wngkha, agini hai kokrok saliya, walailiya, tamo wngkha nwng ha? Kunu wngya, kunu wngya, ano nugwi nwng hamya hai de ma tong, nugya da nini bwskango fit and fine nwng nugya. O bwrwi mungsa chukle wngjakha, bwkha bising kisale kok tongo, ano saya. Tabuk bahai khe bini bwkha bisingni kokle sinai ang. Uff, abole mano wngkha. E, mare se bwla, mare no se ma sungsinai abo. Himdi, ang twnwi riya no akon. Mare, nono kaisa kok sungna tongo, kubui kubui khe sadi ano. O, tamo kok, ha? Sadi akon. Aboni bagwi de ano gari kara nwng tini? Ang hwnwi tongnai khe o chwla tini bahai khe ano gari kana naswk soi tongkha hwnwi. Mare, nwngbo amotwi rok uansugwi tongo, amotwi ya. Nwngle ani bwrwini best friend se hinkhe ba, bwkhani kokrokbo salaio hinkhe, aboni bagwi se. Tamo choli tong bini bwkhao, tabuk kokrokbo sama kom wngkha. O, mare ni kok do swngnai, ano bo call rok khailiya bole, tabuk ba kok rok se sajakya balukha. Ao, bo kokrok bo saliya, aboni bagwi no uanamani se mar wngkha. Tabuk khe nogo bo chupchap, tamo jani kabo, tamo wngo, kunu chabwi se maliya ang ba mare. Siko ang saimama tongo ya, nwng bono ta swngdi do, norok kok clear khe saya khe norok bisingo tei problem phainai. Bini Facebook o account tongo nwng saije mankha ya, abo se bono bejal khaisio. Tongkhe ba kaham se, tongthung ta, Facebook o account ba jotoni no tongo, ani bo tongo, tamo wngna tong abo ba. A Facebook ni borok masa bono phone rok khai phu, jalak phu, tamo wng phu. Aboni bagwi se hai bono blackmail hai khai tongkha ta. Bo rang rok sano bono tam tam rok khai phu. Ang kahini kaham khe siyo. Tophano aswk sai mano Facebook ni borok bono jalogo ba borok masa bono blackmail khaio. O, hinkhe bo tamo ano saya sa poriskar khe sap sap. Hinkhe kunu songolok khamo bwle. Ang joliya bwle mare. Bo ano bwkha khulugwi kok se saya. Thik no yar, ang bo haikhe bono saka, sadi nono hwnwi, ang se bo kirijago nono, sai, nwng sai mankhe borok bono kagwi rwnai se bo tamo bo. Ang saka, yale nono mar kheno hamjago, tamo wngna tong, masa bo hwno nugwi diba, eh? Borok rok kaham dino se muitu mano, o tabuk ang hamya wngmani, obo mungsa sari jibon khursa chagwi tongmani hwnwi se sana soyo. O mare, bujikha tabuk le ang. Bo ani hamjakmano busi bujiya kho. Ani hamjakma aswk chikonya, kisa kisa kok bai sok khe bono ang kagwi hornani. Aswk kosto khe chwng kwnwi kaijakmani nwngno saiman bwle mare. Ang saimaya khe tei sab saimanani, norok khoroknwino khogwi kainwi mwtai sabo o nini mare swngna lo. Mare, ang le office se thangliya hinwi uansugwi tongkha, nogo phirogwi thangsinai. Bono tini kisa berai rigrana, nogo tongwi bini bwkhani kok kisa buji naigana.